Viimase 150 aastaga on kasvuhoonegaaside osakaal atmosfääris märgatavalt tõusnud. Need hoiavad kinni päikeseenergiat ja tõstavad maa temperatuuri. Üks olulisemaid inimtekkelisi kasvuhoonegaase on süsinikdioksiid. Seda tekib hiiglaslikes kogustes fossiilsete kütuste, näiteks kivisöe, nafta või maagaasi põletamisel. Kõik neist on meie igapäevaelus väga olulised, sealhulgas elektri tootmiseks ja kaupade transportimiseks või tööstuse toimimiseks. Teadlased on arvutanud, et kui me ka edaspidi sütt ja naftat kasutame, tõuseb maa temperatuur edasi ning sellel on olulised tagajärjed kliimale. See mõjutab omakorda tõsiselt infrastruktuuri toimimist, toidu- ja veevarusid ning inimeste tervist. Poliitikud on tegemas jõupingutusi selle nimel, et CO2 paiskamist atmosfääri edaspidi piirata. Aga kuidas seda teostada? Üks võimalus on toota elektrit mitte naftast, vaid taastuvatest energiaallikatest, näiteks päikese- ja tuuleenergiast, ning kasutada kütuste, plasti ja tekstiilide tootmiseks alternatiivseid meetodeid. Hetkel me ei tooda veel piisavalt palju taastuvenergial põhinevat elektrit ja seni, kuni akude ehitamiseks ei ole paremat tehnoloogiat, on elektrit keeruline varuna säilitada. Alternatiivsete meetoditega ei suuda me piisaval hulgal kütust ega toitu toota. Mõningates valdkondades, näiteks terasetööstuses, ei ole võimalik fossiilseid kütuseid lähitulevikus välja vahetada. Seda seetõttu, et teras koosneb rauast ning süsinikust, mida saadakse CO2-st. Fossiilne kütus annab energiat kuumutamiseks ning süsinik muudab raua teraseks. Terast on keeruline asendada, seda on autodes, infrastruktuuris, seadmetes ja masinates. Kuigi paljudes tööstusharudes kasutatakse taastuvenergiat, toetub terasetööstus fossiilsetele kütustele tõenäoliselt veel teadmata ajani. Olukordades, kus fossiilsete kütuste kasutamist ei ole veel võimalik asendada või vähendada, saab tekkivat CO2 kinni püüda. Seda nimetatakse süsinikdioksiidi kogumiseks. Esimene võimalus on süsinikdioksiidi kogumine ja talletamine. Selle asemel, et CO2 õhku paisata, koguvad mõned tööstusettevõtted selle kokku ja pumpavad maa-alustesse säilitusruumidesse, näiteks koobastesse, või mahajäetud nafta- ja gaasimaardlatesse. Süsinikdioksiidi kogumine ja talletamine ei ole lihtne. Sobivaid maa-aluseid ladustamiskohti ei ole alati leida. CO2 võib lekkima hakata ning kogu protsess võib olla väga kulukas. Teine võimalus on süsinikdioksiidi kogumine ja kasutamine, mis tähendab seda, et CO2 ei püüta lihtsalt kinni, vaid muundatakse vajalikeks materjalideks, näiteks kütuseks või plastikuks. Kogumise ja kasutamise meetod vajab loomulikult energiat ning seetõttu saab CO2 seni püüda otse tehastest, mille heitgaasides seda suures koguses leidub, näiteks 50% ulatuses. CO2 püüdmine otseõhust on väga kallis ja ebaefektiivne, sest õhus leidub CO2 ainult 0,04%. Euroopa Liidu uurimisprojekt E4Fuel tegelebki teise variandiga. Projekti käigus töödeldakse ümber terastööstusest pärinev CO2, kasutades selleks elektrit ja geneetiliselt muundatud baktereid, et toota kütust autodele ja lennukitele. Milline on projekti hetkeseis ülevaatlikult? Eksperdid ja aktivistid pooldavad fossiilsete kütuste kasutamise käigus vabanevat CO2 vähendamist, et võidelda kliimamuutuse vastu. Selleks on mõned strateegiad. Me saame vältida CO2 tootmist üldiselt, kasutades vähem energiat ja kaupu. Me saame vältida fossiilsete kütuste kasutamist, asendades need taastuvenergiaga ning me saame CO2 koguda ja kasutada. Kui teadlik oled sa kasvuhooneefektist, kliimamuutusest ja selle tagajärgedest? Kui oluline on sinu meelest vähendada CO2 kogust, mis tekib fossiilsete kütuste tõttu? Kui oluline on sinu meelest CO2 kinnipüüdmine ja selle ümbertöötlemine näiteks kütuseks?